Ṣbaḥ lxir, mux tṣebḥem mliḥ ci, netmenna tafeɣ-ackum mliḥ, in ca Llah ya Ṛebbi. Muhim, wenni ur yessin ci amkan-a min iɛna, tawwaḍt n Biya. Aqa nhegga-d ag ubrid. Samḥem-ay ṣṣdaɛ n ṭṭunubinat, ur ɣana min ɣa neg. Ay qa lmerkaz oncologie bi Lḥusayma, ma yetɛalajen maraḍ ssaraṭan. Aqa nehwa-d ag ubrid. Aqa a reḥbab-inu iɛizzen, wenni ur yessinen ci ma yestekken lmuwaṭinin ɣer lɛamala, ha qa abrid-ines. Twarim-d. Ay qa lḥiṭ-in d jjarda, qqaren-as jjarda n lɛamala. Ay qa tudrin-in xerqent d jdid. Ay qa ntariya Lḥusima tawwaḍt n Biya. Bac ackum sfehmeɣ abrid ma itekken lmuwaṭinin lɛamala dinni xeddmen ddwa, wa ɣa abrid-a wa lla. Win qayit, i ɣa kum d-mreɣ rux, qu ǧibu, tekken ssin lmuwaṭinin. Aqa wanitit, qa lla. Tawwaḍt-a qa tadef dags lɛamil iqlim Lḥusima, tawwaḍt-ines xaṣ. Qa ɣa kum-t-id daɣ ussayt kḥed. Aqa nhar-a nemmaǧa-kum-d, ra neqqar-as cni tudrin Maṭaḍiru. Aqa ma yestekken ṭaḥn lidara. Teggen di ttakawin, teggen di wenni yazzun ci n ḥajet. Amkan-a wanitit, nita win abrid-a wa. Lmaɛhad tiknulujiya liṣṣayd lbaḥri gi Lḥusima, ha qat. Aqa nekka-d x jjarda, ur nekki ci x ubrid ssya, ṣṣdeɛ x ubrid-nni. Nekka-d x jjarda, ma ssya jjarda, ṣṣaraḥa n Ṛebbi lɛalamin. Nrezzu-akum nemmer ij umkan. In ca Llah ya Ṛebbi, a kum iɛjeb rḥal. Muhim, qa karabunit-a tessnem-tt. Aqa-tt meɛrufa, ay qa clinique. Ay qa clinique, maṣḥa n clinique n karabunit-a. Lmuhim, reḥbab-inu iɛizzen, mur ur tessinem ci imukan ma ideffaɛen lmacariɛ Fatiḥa Ccix, a ccabab-inu, a kum d-mreɣ ma ideffaɛen lmacariɛ, u ǧǧan lmacariɛ deffaɛen-ten. Bnadem ad iṭerraq di wura amux d as-neqqa, ur tɣimi ci wa iẓẓer. Ddeɛm itiri fwerti, ccabab ad yawi lmecruɛ-ines, l'aluminium, niɣ d photographe tteswir, niɣ d xayyaṭ, niɣ d lḥellaq, niɣ d kuzina. Wellah ma ad iɛqeb ixwa. Aqa-kum minṣat ccabab. Aqa-tt. Aqa lidara. Dak twarim kulci. Aqa lidara. Aqa-kum lidara n Minṣat Ccabab. Lmuhim, qa daɣ a s-bedduɣ, ad adfeɣ ad nesseqsa, ḥetta ad ffɣeɣ, ɛad ɣakum d-kemmreɣ i tteṣwir. المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، منصة الشباب. Iwa Ṛebbi ɣa iɛawen in ca Llah ccabab-nneɣ, ad bedden x iḍan-nsen, d llem mliḥ wami ǧǧan, wellah ila iɛjeb-ayi rḥal nic. U taniyan, ra netnin ad ttḥissen ddula g ij n ṣṣraḥa bitɛawan. Rux ad nejj ɣa lmaydan qa, tbarek Llah, Amina qa taki rux iggur gi 7 snin. Beɛda ad ten-deɛmen s matériel, ad ten-deɛmen, mi ɣa ṣṣenɛet, mi ɣa lmaṭbax, mi ɣa lli, iwa, in ca Llah ya Ṛebbi. Lḥemdu lillah, wami iǧǧa tterḥib, iǧǧa ttesjil, iḥamucen ad sseɛdan, yeɛni lemtiḥan-nsen. Lḥemdu lillah ya Ṛebbi, ad ten-issenǧeḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Leḥbab-inu iɛizzen, Minṣat Ccabab, g ij n ṣṣraḥa n Ṛebbi, stafdeɣ-d ssa, bnadem ad iqqa min iǧǧan d aṣebḥan, ad iqqa min ur iǧǧin ci d aṣebḥan. Nic Minṣat Ccabab, ira ksi ixeṣṣa déjà deɛmen-ay. Qa nec ɣari lemwaken-inu, ra ten-txeyyaṭ, ra ssurji, ɣari lemwaken n zzrabi, n ddiraza, yeɛni deɛmen-ay nic. Rux ad nseǧ minṣa-ya n ccabab, tdeɛɛam ccabab, nessezwaz i Amin Ɛabid. Merḥba bikum a ccabab. Tessnem lmaqarr-inu, a kum-d-ssaseɣ rraqem n tilifun. Qbel ira ssaseɣ, wenni ixsen a kis dehwi, yeɛni s uca ɣa ttecjiɛ, ad yas ada, ad isejjel, ad yuc min yazzu, ma ɣak lḥilaqa, ma ɣak lmaṭbax, ma ɣak, yeɛni min tazzud, ad tɛedleḍ lmaḥal, a k-tucen tinɛacin, a k-d-awin matériel, nec qa qqaɣ-akum-t-id, ddeɛm iǧǧa g itmaten-nneɣ, iǧǧa g ddula-nneɣ, ddeɛm n ccabab, laḥqac Lḥusima u dags bu rxedmet, cejjɛet, get lkuraj g ixef-nkum, tmenniɣ-akum ttisir, d rxir, d rrehna, d ssutra. Lmuhim, leḥbab-inu iɛizzen, ccabab-inu, zi 18 ḥetta 45 sna, ɣak lmecruɛ, tazzut ad teggeḍ lmecruɛ, tazzut ad teggeḍ lmecruɛ, ɣak taḥeffaft, tazzut ad teggeḍ taḥeffaft, matériel gi tḥeffaft, matériel gi ssudur, tteṣwir, ɣak tteṣwir, tazzut matériel gi tteṣwir, mara ɣak lmaqarr, ɣak lmaḥal-inek qa ac-ɛawnen, mara ɣak lmaḥal gi taddart-inek, ac-ɛawnen. Qqaɣ-akum-t a ccabab-inu, ddula tdeɛɛam f wirti. Yeɛni, wenni ixsen ad iraḥ lmubadara, wenni ixsen lmubadara qa ayyir snin, lmubadara ɣak zi 18 ḥetta ad tkemmreḍ snin i texsed. Minṣat Ccabab qa zi 18 a 45. Ddeɛm qa iǧǧa. Araḥim, tsejlem, ksin isem-nkum, isem n lmecruɛ, min tazzut gi matériel, qa tdeɛɛam ḥetta 10 melyun. Nec qa qqaɣ-akum-t, Llah iɛawen, mermi ma ẓriɣ ci, nic mermi ma ẓriɣ rux ttawen ci lmecruɛ gi lmubadara, niɣ da gi Minṣat Ccabab, niɣ g ci umkan nniḍen, a kum-t-id-qqaɣ. Xelli d ttekwin, ṣunen-ay-d ad inin g ci umkan dags ttekwin, a kum-iniɣ araḥ-id ad tẓam, bac ad tessnem min ɣa teggem, ad teǧǧem i ttekwin, tasen-d lmuɛellimin tirin ixtiṣaṣi g manaya, u ɛad ad raḥeɣ in ca Llah lɣurfa, in ca Llah ya Ṛebbi, ɛad ad raḥeɣ lɣurfa n ṣṣinaɛa da g Lḥusima, i tiri din ij n ssiyed, qaɛ innin din g ij n ḥaq d lemliḥ, Ssi Belḥaj, i ticcerwext i bnadem, i tneṣṣaḥ ccabab, ɛad ad in raḥ ij nhar, ad in ig ttekwin, a kum-d-ṣewwaɣ ssinni, tmenniɣ a ccabab, ur teɛkizem ci, kkset inat-nni, nɣ-akum ammen, twariɣ tsawar 4 ssaɛat ak ccabab, qqas qa weddi iǧǧa lmecruɛ, iǧǧa din, iqra iqqan tmella, naḥ a nɛemma tiwriqin, tugduda neɣ ticcen ci, ticcen ddeɛm. Mara tufim u ɣackum ideɛmen, ma ɣalla. Ctwariɣ iwḍan n barra, n barra, rux a qqaɣ-d awar, uǧi zeɛma qqaɣ-d iwḍan n barra, tasen-d da Lḥusima, staɣellan, niɣ ci n ḥajet, lla, uǧi bu d lqasd-inu wa. Lqasd-inu zeɛma, tasen-d iwḍan zi barra, Teggen da lmecruɛ n weɣrum bennin, da teggen tudrin. Teggen lmecruɛ n lmakla, inejjeḥ-asen. Kifac kenniw ur teggem ci lmecruɛ-nni da kenniw? Iwa lebda teqqam Urupa, Urupa taṣebḥant, a sidi, taṣebḥant. Walakin qa Urupa ur teqqim ci am ijj nhar. Iwḍan tmenḍan, ineqqi n jjuɛ. Aqa ddula tdeɛɛem, aqa tiyaḍ-nnes ǧa deɛɛmen lɛadad d iḥenjiren. U tmenniɣ a kum-iɛjeb vidéo, tmenniɣ mara teḥdajem ci n ḥajet tgem-ayi-t-id gi commentaire, aqa-yi da, nhar i zemmaɣ akikum tazreɣ, nhar ur zemmaɣ ci, qa kum-d-iniɣ, nhar awḥrani aqa-yi g rkampuni. Tfehmem, a neṣber ma g wayawya, a ngem rxir g wayawya, laḥeqqac ddenya tuḥta f ɛda. Ddenya qa tuḥta f ɛda. Ẓuɣ ad usuɣ ijj n lmisaj i yinni mi k-xeddmen ccabab, txettasem-ten gi tidi-nsen. Mermi kum-xeddmen ccabab, txettasem-ten, ur ten-tḍeyyɛem ci. Ur day tettum ci gi les likes d abonnés, partajam bac lqanat ad temɣar, u ǧi ad cceɣ nic waha aɣrum, tɛawanem-ayi nic gizen ṣṣaraḥa, nic mara tafa cwit n zzyada, ɛlac lla, ma ur tɛiwineɣ iwdan, ad ay-d-ihda Rebbi ubrid aṣebḥan. Ca mermi day tesrim ruḥ ssawar ak ḥedd, qa trijaḥ-ay, qa-ɣ-d min ɣa yeggurin, walakin ad ṭṭfeɣ mya binnisba ad ṭṭfeɣ aggur-inu, as-azuɣ ayen iɛeffan, niɣ rezzuɣ-as ci lmaraḍ, ra netta tra tawant, qa din Rebbi lɛalamin ur inu wa daxer. Tfekkar-d mara nesɛda ci n reyyam d iṣebḥanen, walakin ticɣ-akent-id lmisaj, qa tɛacarent iwdan, tenɛeddint xasent. U teggent bu teqnin ccɣer iɛeffan, maci mliḥ, ur iqebber ci Rebbi. Lmuhim, rezzuɣ a kum-iniɣ, reḥbab-inu iɛizzen, cukran x les likes-nkum d abonnés-nkum, ma teǧǧim, ac kum-iḥfeḍ Rebbi g waya n reɛwacar imeqqranen n Ceɛban, ad tuẓumem ṣṣeḥḥa d rehna d tisir. Tmenniɣ vidéo-wat ad tpartajan, ad tfarujem, cemma cwit rweqt ra necnin. Cemma rweqt i yiwdan n ṭmaṭ-nkum mi ɣa lqanawat ad ssiwren, ad tari lqanat, ma ɣa nec twari ɣa berra, ci n ḥajet walu, qaɛ rutin-nni lyawmi, u ǧi qa ur tetbiɛem ci, tbaɛemt meskina, ra tenni ad tawi aɣrum u teffeɣ ad teg rutin-nni, ad tfarjen iwdan, u ɣas min ɣa tecc, ad t-id-ihda Rebbi, Llah iɛawen. Rutin, tbaɛemt, mara ci nfaq ccɣer, tbaɛemt iwdan, walakin tawa n ṭmaṭ, ad ten-tcejjɛem, ad kisen-tbeddem. Lla, ma ɣer lqanat iwdan, walu qa tawḍ-asen melyun mucahid, necni Allah ya weddi, Allah ya weddi. Iwa tcekkaɣ ackum, like, abonné, u tcekkaɣ ackum. Aqa nniɣ-as newweḍ-d, newweḍ-d a lḥita, aqa nettṣewwar-akum-d, inat, parki, neqqar-asen Karabunita, ay qa tudrin i ixerqen d jdid. Tiṣebḥanin, bṣaḥt-sen, ṣṣeḥḥa d rehna, wenni yugin taddart ad t-iṣfaḥ Sidi Rebbi, wenni ur yemriken Rebbi ɣas d-yawin ci n tisir, wenni ur yawen ci ɛad ad t-iṣfaḥ Sidi Rebbi. Netmenna-yakum ssaɛada d rehna, am uxt netmenna i necnin. Am uxt netmenna, necnin jaḥnana iwdan bezzaf. Jaḥnana, ṣṣaraḥa. Iwdan, Allah yehdihum u ṣafi. Ackum d-ihda Sidi Rebbi yinni ɛad jjan ci ggur-nsen, am yani timken ikka xasen ci gi ddenya-nsen amezgaru, ssufuɣen-t g iwdan. Ci ɛiceɣ ag iwdan, xiḍeɣ akisent, amezgaru g iḍemẓin, ur tẓeyyarent bnadem, ur txettisent ci pyasa, tawint-id s melyun. Din pyasa, nec xedma dagis, tewwit-id s uzgen melyun, teṭṭef-it-id, tnebbet s ufus. Allah ya weddi, ticca si tḥamuct 100 derhem, niɣ ur txettis ci. Qa manaya nɛic-it. Iwa, ncallah, netmenna ad ṣfan urawen, ddenya ur tdum i ci, u Rebbi iɣeḍḍeb, mermi iɣeḍḍeb, iɣeḍḍeb x lɛibad-ines, iticc-d lkawarith. Aqa parki, tmenniɣ a kum-iɛjeb vidéo-ya. Allah ya Rebbi lɛalamin, inna amin, inna-k Allah ya Rebbi, wa mi s-ǧi ci min rebḥa zi mermi ma usiɣ-d ɣa rebḥa, zi mermi ma usiɣ-d ɣa rebḥa, zi mermi. Way, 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 usiɣ min d-ihbennin. Taddart, usiɣ hôtel, usiɣ. Iwa zi mermi ma nusa-d a umkan-a, xa Rebbi zeggami. Ktar zi ɛam waqila. Rebḥa itekk ci x wur. Muhim, mucahidin-inu, a kum-nini beslama, aqa neṭṭef abrid, ncallah ya Rebbi lɛalamin. Ijjen ssalamu ɛlikum. Iwa akin ferrjen cwit i yiwdan tamaṭ-nsen, wenni iẓẓuyten tamaṭ. Ɣas nṣewwar ma yezdeɣ anek, ma yesɣa anek. Awfaza, awfaza. Lǧaw unẓar. Ncallah ya Rebbi ad iṣfeḥ tamaṭ. Aqa ijjen lidara neqqar-as l'ANAPEC, aqa-t, ɛawed tinqayt n ccɣel. Aqa lbaladiya, mara teḥdajem ci n lḥajet aqa-t, wenni ur t-issinen aqa-t issen. Abrid aqa neqqar-as ccariɛ Lḥasan Ttani. Newweḍ-d ɣer Lqecla. Aqa Lqecla meɛrufa. Newweḍ-d rux sbiṭar, aqa lmustaɛjalat. Lebda dawwat n sbiṭar tɛemmer s ṭṭunubilat, ttasen-d iwdan f amliya-nsen, aqa dawwat tameqqrant. Ɛlayna naweḍ ar lmaqar n ljemɛiyat ttaɛawniya. Iwa nuḥer, ṣṣaraḥa n Rebbi nuḥer, nenjemɛ-d, nxecc-d ɣer lmaqar n ljemɛiyat ttaɛawniya, min dana yeqqimen ad t-id-nɛawed.